Ito daw? Wow! Gusto mo mag-gym na? Wow! Ganyan? Yung tumatalon? Sige, ulit, di, ulit. Okay. Aray, yung ganun, taas paa. Yung paa. Wow! Potong. Hindi pa siya mag-gym na. Okay. Sige pa. Ganun na. Ganun. Tuyok. Ikot, ikot, ikot. Ikot. Wow. Ganyan. Alam ka. Oh, sige daw. Ay! Wow. Ikaw. Hindi ako marunong. Saan ka nakakita niyan? Dance ulit. Ulit, ulit. Ikot, ikot. Ano pa? Taas pa mo. Split ka, split. Hala mo, balinto. Hindi. Ay! Wow! Galing niya si Chloe. Ako ka. Oo, ikaw eh. Napagod ka? Hindi. Oh, hindi pa? Ganyan, Chloe, oh. Ano yan? Kanta. Ay, hindi, sayaw. Sayaw ka. Sayaw ang ganito. Wow! Sige pa. Bigo! Bigo! Sayaw ka ng nobody, nobody but you. Nobody but you. I want nobody, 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 nobody. Yes. Wow. Again, ulit. I want nobody, nobody but you. I want nobody, nobody but you. And I see you often. I want nobody, nobody. Stop na. Stop na. Stop na, bali ulit. Wow. Ako nobody. Nobody. Sabay-sabay kayo ni Mama Luz. Turuan mo si Mama Luz. Sige. Ay! Ay! Chloe, balik ka dito. Si Chloe, balik. Balik daw, balik. Sabi, balik. Kuha na, santana na sabon, guys. Balik. Balik. Ba't ka lumabas? Sige, kay, ano ako, kanang, gaya ko sa iyo. Sige. Sige, turuan mo Mama Luz. Turuan mo ako. Yeah, nobody. Sige, sige, ano yun, Chloe? Nahiya siya sa akin. I want nobody, nobody but... Hmm. Tama na, mas Ah, tama na. Ay, tama na.